Parokri sirkebra trok sirkebra hini aningkan karbi risonim so rongaji katalon hut kacepaduk tangatuma phan KCS TDP amai pen karchola pen kachiki mojai me keding Solar project amen pen borjana hawara long inglong a so long li kithiji aputhak kursing timong pen pherang kya mai ke phapon EPHL sia songja po Matthew tok bila pen Ranjit Tirang BJP along cepa oktun edlo ECBirta ke me RJ tha Karbi Anglong Tourism Asai Campaign Patir Piponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SIHM Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Trok of Harman ke Charlie Dunlong Japan Varsai ke me Van Pilo Lasopen Pacheton Dunsi Arnisi of Harman Career Counseling Mate Career Guidance ke Padoji of Hansitame Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy Jame ke Padoponji Lake Jakhong Achiklo Nipai ke Thom Arni Dipu Tourist Lo Shalong Bangso along main ke ding ponji mate registration aphan ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo Ningki hang bang phubang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 7002394232 number along humri ignom Karbi Anglong life adabirta ang ton pen arjuk paniktha Kewangji surihini ra ingkor aplianing kan Karbi risonim so rongaje ingdeng phokep sertalin karcho jianing kan pen pachirapsi kedamtang Parokri sirkebra trok sirkebra hini aningkan ingdeng krener kep Karbi risonim so rongaje thangthanga chiklo ni phai krener kepen ni phai krisir kep ani an hamren danger so pathu aklamalong ke talon hut ke claim kachepaduk tang atuma phan Karbi jutang tiripi amai pen chepatir piponsi wo signify koraner kepani manpeng piponsi karjola pen kachikimo amai padodam Bangso jai mek ada por phai krehnia por pen pangcheng si karchola pen kachiki mo sai dengpon Bangso PKCS alama Karbi jutang atiripi amai phu Chandra Singh Kropen si ingthur pon Mai long KCS tiripia kongchon bang Bidya Singh Rongpi pen mai chari ponsi aluhi ke pachinia por enpon Lason si mai ke phalam theisita me alangli hin pen si kachetong arado anaphan than pachini pon Karbi risonim so rongaje ke talon ki cheng Parokri sirkebra trok sikebra pli pen Parokri sirkebra trok sirkebra hini aningkanang bong ke talon ponadim hamren danger so aklam pen pangcheng si longkri si adimalong KCS therapy abutung atung humri dam si sai ke pachunji aphan hawar amai atum ki claim kachibatuk tang do anaphan non ring epen ke do boma phan manpeng piponsi archoponlo Lapen karlitang atuma phan an chikimo ponji pusi KCS tiripi pen pachini pon Karbi jutang asong tiripi amai hinben ke dengpon ke damtang Parokri sirkebra trok sirkebra plipen jenglok Parokri sirkebra trok sirkebra ke thomaning kanan halabang sut Karbi Anglong along si rongaje ke talon damdo lasi Karbi jutang asong tiri amai long ke chingwa yateng Kedamtang 1994 ni kana bangke tara langso longsi thirkluk bensi Karbi rongaje na talon bom seta hala bangso hut Karbi Anglong along do damahut hala bangso ke claim ke chepaduk tuman humri dam nangji athe alang tung kabor itekang alang tung ke claim tekang hala bangso ang thun bensi non an sertalin mangai karchu ka talon pon longji salang litum khelong kethetan isi accredit do lase halabangso hut kache padugatum non ke doboma tuma fan anabang ke karchu tekang lapen ke karlitang adumon an ke kachimu tekang abangso sayang deng litum deng pon lase pini dak chengsi hamrana no sini tum Bangso mai long KCS tiripi amai phu Chandra Singh Kro kongchon bang Bidya Singh Rongpi KCS pachethang chon bang Hingchong Tiso Baithalangso MLA Rup Singh Teron la pen kaprek manpeng ke thedunga bangpho bang phiatum chetong dunsi ingsam jin pen mai tajut pon Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live Wo signifying koraner kebani government hin pen borjana hawara long solar project ke ding ponji po amen pen
Rada long le compensation alar ke tharli ponji po puthak All Party Hills Leaders Conference asongja kursing ti monga hin pen pherang kya mai phaponsi kachidon don deang thek chepaklang pon Karbi Anglong Autonomous Council pen kiding pon government scheme solar project Borjan constituency hawar long kepang ni ponjia puthak APHLC asong tiripi amai long organizing secretary mate APHLC pangrum chonbang kursing ti mong pen ning kang samse la pen kachidon don de ang thek chepaklang ponsi Hawra ghat mate hawar ke hat sang timili timong hemalong pherang ke amai ke phapon Bangso pherang ke amai long kursing timong pen ki jong pon atengki Karbi atum ha ningkan suri pen ke do arong along solar project amen pen Borjan constituency hawar ara phan ke tharle ke paru hum ji la pen compensation amen pen inglong aso atuma phan ke bai pon pen longle ke tharle ji puke nitum APHLC asong pen ke nangchedon dun thek thek Jongsi nanglitum Karbi Anglong ke paching thor ji aphan ning ke hang polotang te haladak utar borbe lapen kopilia long PGR lapen VGR along dito ladang le solar project nang kimoy Jongsi labang sa solar project amen pen haladak Borjan arata tumaphan ke pasiksak dokok polotang te nitum sodak pen arona teng pen chesong ponji non solar labang so project Borjan along Kikim kerang jirafan haladak longle kon lo 18,000 bigha sa longle sinon rat kai pensai ka tiki bom amen pensi pini lapang so longle sinon kithi damji council tambang bidi claim lok lo non lasi labang so longle kithi pen halabang so karbi kidu kela karbi tumhan kipasu asai si claim rong lo pusi Nilipini labang so mai pemang tu panjang pondok. Athe longle pelutang te labang so longle ke compensation nonta longlok po compensation ye batai sedi. Salah son thot along le kapre ka tum long dam thekilang ma. Tangka ke nang le suri kep ba lak kep nang pidat po idet po. Sida longle ke cenami po fan konap pen lo do la non dak heme chikim tang lo sai ki tikia long le ta do lo lahai long le tanon council tum si bang non tangka pena journey penon ke bai dam lok la bang ke chok si dei pusinil jong pono APHLC le jongsi labang so council nang ke chari longar nima non ke dobom ACM MP MLA atuma long le long ta lapuson asai ke claim vekji nang le tum non rong asora tuma phan ke pasunga sop thot si nang le tuma long le phelang along ta nang talipji nang litum compensation a join ni pensi rada phan ke pasung long ke nang chedon don thek thek lapu an ke paching thora sai ke deng kang tung polotang tek ladak utar borbela long nang klemot ladak utar borbela pen kopilia long lapuson nang klem haijima PGR VGR long le long lapuson nang ke klem adom dojima CM Dr. Tuliram long hang putak karju padokon pa thetu non Borjan arat dum APHLC le labang so council Nangachari long anima Karbi Anglong non ke MP MLA CM atum along le adatum labang so sai ke claim back day lake natum no son ran fan ke pas suma som thot natum along le phelang antum nang tar le ji la bang natum ning chibi noi lake athe natum han nagapa hai CM nagapa mandun MP nagachotoy dun MLA nagapa mandun minister nagapa mandun ke labang so kidu kela rapa avut pensi nang tumanang pahailo nang tum alle ajone compensation ar kelong dunji amen pensi nang tum rat fan ke thale ke par home along bang ke nili nang che donun thek thek ni tum gel ke ni tum jong si APHLC jong si Karbi Anglong kachari long lo pulotang te tuiro rong hang long le koan doma Horem Singh be long le koan doma La pen dor sing long hang along le koan doma Rites ing hi along le koan doma Ujit Kumar de along le koan doma Nini tum nang tarlip ji si perisi nang tarlip bek jini tum labang so pherang ke amai long Borjan arada tum ning che pa biponang ni arona ting pen kachi song along APHLC atum kai keta aprang si arjap thip Borjan arada tum ning che pa the pen le donoi puta kachuningri padopon Hawar ke hatan Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.
Nilip MAC constituency ka parlo Panjana Hawar Matthew Rong Pilapen Inut Nilip constituency long ke APHLC Kongchon bang asai ke claim dun cheng bang phulu halaso ahut mai phuke Rajesh Tiso latum bang hini atum ahin pensi Nilip constituency long ke ongdung arada tuma phan APHLC asong ke pangtang asai ke claim ka chepaduk pik asong ja polo Matthew Tokbi alang lika che thana teng polote nelike Nilip ahawar long ke APHLC asong ke pangtang jia phan neli Kongchon bang apu ke deng cheng bang phulo Nili penangan APHLC asong atum ke claim kedam asai modo an nilita penang an chini don pamelo la penangan asai ke claim ke ning theklong la pen ning samdun piga joini nilita penangan arat atuma phan APHLC asong along chewansi sai mo claim dam ra pet titilo la peneli ke kedam tang APHLC asong pen kache toydon abang phu kilik ahuta penangan sai claim pilo bonta non nili methang asong mate Nilip constituency APHLC along chunbang ki khi ata ke online abang phulo bonta APHLC asong atuma phat ningge the ka ve alam ke kedamtang APHLC asong atum penangan pherangkya mai padosi party isive seta ason alam kacharbok kachidin kachihili lapen lam kachipangjar ke do joine kilangdun ningrundun vi ason mate ningge the avidet ason tokoklo Karbi Anglong district alongta non BJP asong ke bang pen ke ahawartina longta ason kaching thur awar sai ki pi ke pajer towar pen ke chenglok ke pamat ke palang me asai ke claim pon penang an thek don longlo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang ke japon ke mi ke thek don long ning kang samdun ning ka che the dun mate kumane ke sodera hut la pen ki thi ke jang hut pen ke chenglok ka tu ka ve arara tu maphan anta thorom la pen khaya lam chipu pe pin pen kerap ki pidun ke pajer don bom thek dun long si nilita ninging samdun pik an la pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tok bialang lista me EM arpu ke long pen ke pinangan arada tuma phan ke so se ka chelang ji aphan tangka pen ke chenglok kerap ki pi ke pajer don la pen komani ke loke chale hin kadure det ahuta kerap ke lang dun ason thek dun long si wosi ke chekloni phai inkoraner ke bani Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Rong hanga phan che tong tamsi BJP asong along nili Matthew Tokbi lapen nili pen sai claim rapet Ronjit terang banghinia to methang asong mate APHLC asong pen chi osi BJP along che pa okdun etlopusi pherang ke aphan che than pon Nilip MAC Pabitro Rongpi Nilip along ta penangan paching thur asai ki claim pon ki me ajoini si penangan kaching thur RJ chilar theklonglo Non ke bang ji MP kilik hot BJP pen kache toydun asongja po phansi vote ki pidun pen ke pahai dun thuji aphan cherap che todun poputa che than pon Koilamati dan Samson iti Karbi Anglong live Tarang Shakti ke paman pon ji aphan non kaching wai padupon bomlo Labang soja meke wangji prela pen phaikunia che klo hutsi kapaman ponji angringdo Dead Truck Air Force atum ke halabang soja mekalong cherap chetodun po la pen Dead Truck atuma bangki kilang chari atuma sonsi nang chetong dun po Indian Air Force mate IAF atum kachipatyo pipon pen tarang shaktia jai meke paman ponalong Dead Krihini Air Force atuma phansatami ke phapon pen pachetong ejia phansi chisik ponlo Labang soja meke paman pon akimang laki sininga thak kacherai komasai ke claim along prek jam adet pensitami ke pacheton ke paching bar pon along isi akeng kamlo na pen military cooperation along setami aho or ki pi ponji aphanlo pusi IAF official satum pen pachini ponlo Birda kirib dunlong atengke labang so jakong chepherang tarang shakti hello India det piarlo prek jam adet pen kachera pen ke pado air exercise po Labangsa exercise along fighters jet, military transport aircraft, mid-air refuelers lapen, airborne warning and control system at AWACS aircraft sitami and ponpo. Tarang Shakti kapaman ponji aphan non kachingwai padopon bomlo. Labangso jai meke wangji pre lapen phaikunia che klohotsi kapaman ponji angring dolo. Dead Truck Air Force atum ke labangso jai mekalong Chirap cheto dun po lapen Dead Truck atuma bangke kilang chari atum asonsi nang chetong dun po
tarang shakti exercise along United States, United Kingdoms, France la pen Australia tum kachirap dunji angring thetando. Pier the along break jump aderatum joint exercises paman ponlo ulotangte kaikita India deraphan nangkepha padupon verasonsi dolo. Pinpur dame kedam tang France, Greece, Japan la pen United Kingdom atum pen joint drills ke paman pona hutse dame India deraphan ke phapon padolo. World Dex Report, Karbi Anglong Live. Tang te pinya daw berta ke lapansi kang ton paniklo.